Je me souviens du premier jour où j'ai rencontré Élodie, sous le grand chêne de la cour d'école. Ses yeux brillaient d'une lumière qui semblait promettre des aventures sans fin. Nous avons partagé nos secrets comme on partage du pain frais, avec générosité et confiance. Les années ont passé et notre amitié est devenue mon refuge contre la solitude. Mais peu à peu, j'ai commencé à remarquer des petites choses qui me mettaient mal à l'aise. Élodie critiquait toujours mes choix, même les plus insignifiants comme la couleur de mes vêtements. Elle riait de mes rêves en disant qu'ils étaient trop naïfs pour ce monde cruel. Je me sentais de plus en plus petite à ses côtés, comme une ombre qui suit sans exister. Pourtant, je continuais à la suivre partout, craignant de perdre cette amitié si précieuse. Chaque compliment qu'elle me faisait était suivi d'une critique qui me blessait profondément. Je me réveillais la nuit en repensant à ces mots qui tournaient dans ma tête sans fin. Mes autres amis ont commencé à s'éloigner, disant qu'Élodie était toxique pour moi. Mais je défendais toujours notre amitié, convaincue que l'amour vrai devait être difficile parfois. Un jour, j'ai essayé de lui parler de mes sentiments, de cette douleur qui grandissait en moi. Elle a ri en disant que j'étais trop sensible et que je devais apprendre à être plus forte. Cette nuit-là, j'ai pleuré longtemps en regardant la lune à travers ma fenêtre. Je me suis souvenu de la petite fille joyeuse que j'étais avant de la rencontrer. Cette image semblait tellement lointaine, comme un rêve d'une autre vie. Le lendemain, j'ai décidé de prendre un café seul dans notre café préféré. Pour la première fois, je me suis sentie légère sans son regard qui me jugeait. J'ai regardé les gens autour de moi rire librement sans craindre les critiques. Une étrange sensation de paix est née dans mon cœur, fragile mais réelle. Quand Élodie a découvert que j'étais allée au café sans elle, elle est devenue furieuse. Elle m'a accusée de trahison et m'a dit que je ne méritais pas son amitié. Ces mots me transperçaient comme des couteaux, mais quelque chose avait changé en moi. Je l'ai regardée droit dans les yeux sans baisser la tête pour la première fois. Je lui ai dit que l'amitié ne devait pas faire mal, mais plutôt guérir les blessures. Elle est partie en claquant la porte, laissant un silence lourd derrière elle. Mes mains tremblaient mais mon cœur était plus calme que jamais auparavant. Les jours suivants ont été difficiles, remplis de doutes et de regrets. Je me demandais si j'avais été trop dure ou si j'avais raison de me protéger. Parfois, je tendais la main vers mon téléphone pour l'appeler, mais je m'arrêtais. Je commençais à redécouvrir des parties de moi que j'avais oubliées depuis longtemps. Mes anciennes passions sont revenues doucement, comme des fleurs au printemps. J'ai renoué avec des amis que j'avais négligés à cause de cette relation exclusive. Ils m'ont accueilli avec bienveillance, sans reproche pour mon absence passée. Chaque rire partagé me guérissait un peu plus des blessures de l'amitié toxique. Un mois plus tard, Élodie est revenue avec des excuses et des promesses de changement. Son regard semblait sincère et mon cœur affaibli pendant un moment. Mais j'ai senti que c'était le même cycle qui allait recommencer,
inévitablement. Je lui ai dit que je lui souhaitais du bonheur, mais que notre chemin se séparait ici. Elle est partie une dernière fois, et cette fois je n'ai pas pleuré. Une nouvelle page de ma vie commençait, pleine d'incertitudes mais aussi d'espoir. J'ai appris que l'amitié véritable ne demande pas de sacrifice constant de soi-même. Elle devrait nous faire grandir ensemble, pas nous réduire à l'ombre de qui nous sommes. Aujourd'hui, quand je passe devant notre chaîne, je souris à ces souvenirs. Ils font partie de mon histoire, comme les cicatrices font partie de la peau. Mais je sais maintenant reconnaître la différence entre amour et dépendance. Je marche plus légère dans la vie, avec un cœur plus sage et plus ouvert. Parfois la plus grande preuve d'amour est de savoir dire au revoir à temps. Le vide laissé par son départ s'est peu à peu rempli de nouvelles rencontres. Des personnes qui m'acceptent telle que je suis, sans vouloir me changer. Je danse à nouveau, je chante sous la douche, je ris sans retenue. Ces petits bonheurs que j'avais oubliés sont revenus me visiter chaque jour. La mélancolie me visite parfois, mais elle n'est plus douloureuse comme avant. Elle est devenue une compagne discrète qui me rappelle les leçons de la vie. J'ai appris à écouter ma voix intérieure, cette petite lumière qui guide nos choix. Quand elle murmure que quelque chose ne va pas, je prends le temps de l'écouter. Je ne cherche plus à plaire à tout prix, au détriment de mon propre bonheur. Mes relations sont maintenant basées sur le respect mutuel et la bienveillance. Je donne sans m'oublier, j'écoute sans me taire, j'aime sans me perdre. Par une journée d'automne particulièrement belle, j'ai croisé Élodie au marché. Nous nous sommes regardés un long moment, sans colère ni rancune dans nos cœurs. Elle m'a souri timidement et j'ai répondu à son sourire avec sérénité. Aucune de nous n'a parlé, mais ce silence était différent de tous les autres. Il était paisible, comme une rivière qui coule après la tempête. Nous avons continué notre chemin dans des directions opposées, sans nous retourner. Je sentais que nous avions toutes les deux trouvé notre propre paix intérieure. La vie nous avait séparés pour nous permettre de grandir séparément. Parfois, je pense à elle en espérant qu'elle soit heureuse là où elle est. Notre histoire reste gravée dans ma mémoire comme un chapitre important. Elle m'a appris à reconnaître mes limites et à respecter mes propres besoins. Aujourd'hui, quand je vois des amis se disputer, je leur souris avec compassion. Je sais que chaque relation a ses propres leçons à nous enseigner. L'important est de savoir quand continuer et quand il faut laisser partir. Je marche maintenant dans la vie avec plus de confiance et de légèreté. Mes cicatrices ne me font plus mal, elles me rappellent simplement ma force. L'amitié est devenue pour moi un jardin où je cultive l'amour et le respect. Je choisis soigneusement les fleurs que je plante et celles que j'arrache. Et dans ce jardin nouveau, je me sens enfin chez moi, en paix avec moi-même. La petite fille joyeuse que j'étais est revenue habiter mon cœur pour toujours.